Terima kasih luar biasa si Loket. Mantap. Bismillah pembuka kaji. Assalamualaikum pembuka kato. Sungguh pun ambo tagak berdiri, ujiknya ambo duduk pasipu. Saliri gunung Malapi, saedaran sagu jo pasaman, di lingkar talang jo kuriki, isinan talata ranami. Lah datang bapak karena lansik mani, langkok saratu jo rombongan. Muko jani hati nan suci, kami ucapkan selamat datang.
tanam siriah, tanam lapinang, tanam sarato jo ureknya, urek manjelo kabatamno. Cabe ala siriah, gato lapinang, ngan talatak dalam carano, kaganti adai jo pusako. Tari juga lombang laki to tampilkan, tingkah batingkah bunyi gandang, babunyi puput nan jobansi, dimainkan nak mudo kalambo suto. Bajalan mola bapak jorombongan, kami mahir yang di belakang, baik tu mangko sanang dalam hati, sajuk di dalam kiro-kiro. Ya, Makan durian. makan duren, katan sama duren. Wah, enak banget, baru satu aja udah enak. Terima kasih luar biasa si loket. Oke. Mantep. Satu enak banget. Sebenarnya saya nggak bisa makan, tapi kucingnya enak. Dan tempat wisatanya si Loke indah